Halo teman-teman, ATL Indonesia di mana saja berada. Kali ini kita membahas OBH Kombi. Yang mana ini adalah obat batuk hitam ya, kombinasi. Jadi di sini mengandung Succus liquoritae amonium klorida. Yang mana di sini adalah untuk batuk berdahak rasa mentol. Kemudian di sini ada logo Majelis Ulama Indonesia, isinya sirup 100 ml dari Kombipar. Nah, teman-teman di sini untuk komposisinya di sini ada setiap 5 ml itu mengandung Succus liquoritae 167 mg, amonium klorida 50 mg, etanol 2%. Lalu di sini simpan di bawah suhu 30 derajat Celcius. Nah, sementara untuk aturan pakai di sini sehari 1 sampai 4 kali 15 ml. Ya kan, untuk dewasa, sementara anak-anak 6 sampai 12 tahun sehari 1 sampai 4 kali 5 ml. Nah, kemudian di sini untuk deskripsi obatnya bahwa OBH Kombi, ya kan, obat batuk berdahak yang merupakan obat batuk untuk mengatasi gejala seperti pilek, hidung tersumbat, demam, sakit kepala, bersin disertai dengan batuk. Tapi utamanya dia adalah ke arah yang batuk. Nah, untuk komposisi tadi ya kan, setiap mililiter OBH Kombi batuk tadi berdahak mengandung yang pertama tadi kan, ya kan, di sini Succus liquores atau liquoritae. Ini merupakan salah satu komponen obat batuk hitam yang diperoleh dari sari akar tanaman Glycyrrhiza liquoritae dan memberikan efek ekspektoran, melegakan tenggorokan. Nah, ya kan? Yang kedua, amonium klorida NH4Cl ya. Ini bersifat sebagai agen ekspektoran dalam obat batuk. Jadi efek ekspektoran akan bekerja dengan cara mengiritasi mukosa bronkial yang mempermudah pengeluaran dahak tadi ya yang ada di dalam saluran napas. Lalu yang ketiga, di sini ada tambahannya berupa etanol ya, sebenarnya etanol, tapi di sini juga ditambah lagi dengan mentol. Apabila mentol ini adalah senyawa organik sintetis yang diperoleh dari peppermint ya atau minyak mint, dapat memberikan sensasi segar di tenggorokan bila ditambahkan dengan mentol, karena di sini rasanya rasa mentol, ya kan? Nah, peppermint oil ini merupakan minyak esensial yang diekstrak dari tumbuhan Mentahuna expeperita. Jadi biasa digunakan sebagai bahan aromatik dan penambah rasa serta sebagai terapi dalam mengobati nyeri, misalnya pada saluran pernapasan dan saluran cerna. Ya, seperti itu ya. Oke, di sini jadi manfaat atau indikasinya untuk meringankan batuk berdahak. Jadi ini kategori obat batuk dan pilek ya. Kemudian penyajiannya bisa digunakan sesudah makan. Nah, cara simpannya, simpan di tempat sejuk dan kering. Ya, terlindung dari cahaya matahari. Walaupun ini menggunakan botol berwarna gelap, ini adalah untuk menghindari rusaknya terkena sinar matahari langsung. Dan pastinya di sini hati-hati dengan orang-orang dengan hipersensitif terhadap bahan-bahan ini, bisa menyebabkan terjadinya reaksi hipersensitif. Nah, mungkin saja terjadi efek mengantuk. Oke ya, kira-kira, dan pastinya di sini teman-teman ini adalah ada logo berwarna hijau. Ini adalah obat batuk dijual bebas. Oke, dan di sini pastinya teman-teman harus melihat juga ada headnya Rp15.629, ya kan? Lalu di sini tak lihat juga tanggal kadaluarsa untuk mengetahui apakah memang ini masih layak untuk dikonsumsi. Dan lagi pastinya ya di sini teman-teman harus tahu juga bahwa obat batuk ini ya bisa ditemukan atau dijual di apotik ya. Jadi teman-teman bisa membelinya di apotik. Nah, lalu ada pertanyaan,
Bagaimana cara OBH kombi dipakai? Ya kan, dipakai ya dikocok terlebih dahulu ya, biasanya terlebih dahulu dihomogenkan, kemudian ini dipakai hanya untuk 3 dosis dalam sehari, jangan lebih ya, 3 kali sehari saja, karena kalau lebih mungkin akan terjadi hal-hal yang tidak diinginkan. Kemudian lagi pastinya untuk OBH kombi ini ya, aman ya, aman digunakan ya kan untuk anak dan dewasa ya. Tadi 6 sampai 12 tahun anak ya. Dewasa ya biasa di atas dari 12 tahun. Dan pastinya lagi di sini obat batuk ini mudah untuk dibeli atau ditemukan di toko di apotek ya. Mungkin ada di toko obat. Oke ya, kira-kira itu saja teman-teman mengenai OBH, obat batuk hitam kombi ya, dari Kombipar. Semoga bermanfaat dan pastinya untuk menghindari penularan batuk, teman-teman harus menggunakan masker ketika berada di luar dan menutup mulutnya saat batuk. Oke ya, itu saja teman-teman. Sampai jumpa di video selanjutnya. Saya Ahmad pamit. Bye.